noches y toda mi gratitud por este premio maravilloso que nos ha llenado de ilusión a toda la familia y estoy muy orgullosa de podérselo entregar. No sabía que iba a llegar a tiempo, así que estoy muy contenta de haber podido llegar a tiempo. Y yo te sujeto la guayarmina y las flores. Te quiero, felicidades. Buenas noches a todos. No podré hablar. Que es, por cierto, un hermoso descubrimiento para mí. Gracias por todo, Ruth. Gracias, Eber. Martín. Quisiera decirles que estoy feliz porque el amor me hace muy feliz. Y esta guayarmina de honor es puro amor. Un reconocimiento que pretende hacer justicia, que pretende recordar que quien lo recibe ha recorrido un largo camino hasta llegar aquí y que siempre ha procurado caminar por el camino correcto. Pertenezco a una generación de actores que quiso cambiar el mundo y que ayudó a cambiarlo. Una generación de actores que creció bajo el peso de una posguerra y de una dictadura, y que quiso ayudar a su país, crear una democracia sana y formada, una democracia que sin nosotros hubiera sido sin duda de otra manera, porque la cultura, la formación, el conocimiento hace libres a los hombres, a los seres humanos, les ayuda a reflexionar, a tener armas para poder decidir y elegir y tomar decisiones, les ayuda a vivir. Fernando Guillén, mi marido, y yo nos cogimos de la mano y nos prometimos hacer lo necesario para colaborar en un proceso del que también éramos responsables. Y con esa idea trabajamos y vivimos y educamos a nuestros hijos. En la responsabilidad hacia su entorno, hacia su profesión, hacia la comunidad con la que deben convivir con armonía, con empatía, con compromiso, con esfuerzo, con generosidad, con calma y con una sonrisa. Por eso me hace especial ilusión un premio que me reconoce como un referente, como un ejemplo para crecer en esta vida. Porque si eso es lo que veis en mí, recojo esta guayarmina de honor, sintiendo emocionada que lo he logrado. Y les expreso mi profunda gratitud por hacerme sentir a estas alturas de la vida que lo he hecho razonablemente bien, que ha merecido la pena y el esfuerzo. Amo esta tierra y a sus gentes. Se merecen todo el sol y el mar y la alegría que la naturaleza les ha dado. Gracias de corazón por estos días tan necesarios para mi corazón. Gracias.